Nande wiki ni yamanyikane buna customer service week bata buna bange mwanyare moko batogia batecha bainane mona soko nyara kubata nainwe ebyombe aho chikambani aho ni gobono chiabere chigo togia babwatani baje ane mona bali bakora bakubata nensemeria joboncheria kolengana na ne chinsemo chobonchire chinyinge ni gobono baragote bakati emechande babere bagoetera kati chinsemo chunga man gadmat asabono oyo moko rwa senseme ya renkwana ina gotebuna obwatani obyansemo joboncheria babere boko korekana byano nyuchumi ya rokane kolemana gochia sabange ni gago cha kubwatikana kokobogima sabange batarugikirania amagani aria abetose ariatakeire nego chinga kecho kubuluko rocha saba Kenya kone kibuna ko barabalemeria ane mono chinga kecho uchumi egendere tokonga nabo igo kubulu kubwaterana senchire mugose ndi bunenchire mu yokunyara gokinia mangana rengete uchumi aigasense yake Assembly the Wateja fully this week which is customer service week tulino mo komonene kungura supermarket asomo chito town Kisii town yo era que provide services to our people within Kisii town again to ndabolie serikali yetu ushuru taxes igere igoro monopato ebintu nabikebiri ekogera ebintu byakina ligori ego tokotebia serikali yetu ekere oku reduce taxes igokobeka chibeso muruka se investor akole more investment more people and kuruga we serikali manya collect enough revenue from people and from more business because nyorekana ase bakore biashara sabaya musalire biashara igate kusana serikali timu bali boss leaders kwa cholete bakorera wananchi gasi engakia uchaguzi jaherete kutoka 2027 ndio sio uchaguzi asemo ni igate bakorera wananchi